Shalom dan selamat datang kepada pelayanan Ahad hari ini. Hari ini adalah 5 hari bulan September 2021 dan di dalam musim Trinity hari ini adalah Ahad yang ke-14. Petikan untuk renungan kita pagi ini adalah daripada Yakobus bab 2 ayat 14 hingga 26. Yakobus bab 2 ayat 14 hingga 26. Sila berhentikan video ini buat seketika dan bacakanlah petikan ini. Mari kita berdoa. Tuhan Yesus, untuk peluang melayan-Mu, untuk peluang mendengar firman-Mu pagi ini kita berterima kasih. Sucikanlah pikiran kita, telinga kita, dan hati kita, supaya kita dapat menerima firman-Mu dalam hati kita. Supaya kita dapat memahami firman-Mu kepada kita pagi ini. Dan dapat hidup-hidup kita mengikut kehendak Tuhan. Berkatilah hamba-hamba-Mu. Dalam nama Yesus kita berdoa. Amin. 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 Saudara-saudari sekalian, tajuk yang saya beri untuk firman Tuhan hari ini adalah jika iman kita tiada perbuatan, maka sia-sia sajalah iman kita. Tanpa perbuatan, iman kita sia-sia sajalah. Kita berterima kasih kepada Yakobus yang memberi kita banyak pengajaran bagaimana kita dapat hidup kita mengikut kehendak Tuhan dalam dunia ini. Supaya kita dapat hidup kita mengikut kehendak Tuhan dan juga dapat nama kita tulis dalam buku hidup Tuhan. Dan dapat hidup dengan Tuhan selama-lamanya. Ahad lalu dari bab 1 kita telah mendengar firman Tuhan untuk menyimpan janji-janji Tuhan, firman Tuhan dalam hati kita. Yakobus memanggil kita di bab pertama untuk menyimpan janji-janji Tuhan, firman-firman Tuhan dalam hati kita. Dan bukan saja kita mendengar firman Tuhan, dia meminta kita setia dan hidup kita mengikut kehendak Tuhan, setia kepada Tuhan. Hari ini di bab 2 Yakobus memanggil kita untuk mengadakan perbuatan dalam iman kita. Iman kita itu perlulah ada perbuatan. Jika tiada perbuatan dalam iman kita itu, tak gunalah. Iman itu sia-sia saja. So dalam petikan ini, kita hendak lihat 3 iman yang berlainan. 3 iman yang berlainan. Dari ayat 14 hingga 17, kita melihat iman yang sia-sia saja. Iman yang mati, tak guna. Sia-sia saja. Dari ayat 18 hingga 19 kita melihat iman roh-roh jahat. Iman roh-roh jahat. Dan dari ayat 20 hingga 26 kita melihat iman yang dinamik, yang penuh berkuasa. Satu iman yang berguna, berkuasa dan dinamik. Mari kita lihat ketiga-tiga iman itu. Pertama sekali, iman yang sia-sia saja. Ayat 14 hingga ayat 17. Yesus memberi amaran kepada kita di Matius bab 7 ayat 21. Bukan semua yang memanggil saya Tuhan, Tuhan dapat memasuki kerajaan Tuhan. Hanya orang yang melakukan kehendak Tuhan di surga diberi kebenaran bersama Tuhan sampai selama-lamanya.
dapat masuk ke syurga. Dan dengan itu kita melihat jika iman kita hanya dalam percakapan saja, maka tak gunalah iman kita itu. Dia hanya sia-sia saja. So iman kita itu perlu ada perbuatan. Dari ayat 14 hingga 17 ini kita melihat Yakobus memberitahu kita tak gunanya jika iman kita itu tiada perbuatan. Dia hanya sia-sia saja. Kebanyakan orang mereka bercakap banyak, tetapi tiada menunjukkannya dalam perbuatan mereka. Yakobus menunjuk satu situasi kepada kita di ayat 15 dan ayat 16. Seorang saudara atau saudari yang tak ada pakaian, tiada makan, jika dia datang dan jika kita hanya kata Tuhan berkati kamu, pergilah makan dan pakailah pakaian semua dengan tidak menolong mereka. Mereka datang sebagai seorang miskin, tiada pakaian, tiada makanan. Mereka balik pun sebagai seorang miskin, tiada pakaian dan tiada makanan. Maka Yakobus memberitahu kepada kita, tak gunalah. Orang itu hanya ada percakapan saja, tetapi tidak menunjukkannya dalam perbuatan. Dan itu menunjukkan kita imannya tiada perbuatan dan ya sia-sia saja. Tuhan mau kita menolong orang dalam keperluan tanpa mengira bangsa, tanpa mengira agama. Siapa saja yang dalam kesusahan, kita perlu tolong mereka. Jika tidak, iman kita itu hanya sia-sia saja. Jika kita sayang kepada Tuhan, jika kita cinta pada Tuhan, cinta Tuhan yang ada pada kita itu perlu dapat dilihat dalam perbuatan kita. Tiap-tiap hari yang kita hidup, iman kita perlu dilihat dalam perbuatan kita. Tak guna dalam pikiran saja kita menerima Tuhan dan beriman, tetapi tiada menunjukkannya dalam perbuatan, hanya dalam perkataan. Tak guna begitu. So Yakobus memberi amaran kepada kita, iman yang tiada perbuatan itu adalah iman yang sia-sia saja. Dia bukan memberi kita harapan yang kuat. Dia tidak akan membawa kita ke surga, dan nama kita tidak dapat tertulis dalam buku hidup Tuhan. Poin nomor 2, dari ayat 18 hingga 19, kita melihat iman roh-roh jahat. Tadi kita melihat iman yang tiada perbuatan itu iman yang sia-sia saja. Itu pada pikiran saja. Dan iman roh-roh jahat ini, mereka bukan saja mengenali Yesus dalam pikiran mereka, tetapi dalam hati mereka juga mereka gemetar bila berhadapan dengan Yesus ataupun mendengar nama Yesus. So roh-roh jahat pun mereka percaya pada Yesus dan mereka gemetar dalam hadirat Yesus. Mendengar nama Yesus saja mereka gemetar. Nah, iman kita jika dia tak perbuatan, hanya perkataan saja, di pikiran saja, dan hanya kita rasa takut atau gemetar saja, itu adalah seperti iman roh-roh jahat dan tidak akan membenarkan kita masuk ke surga Tuhan itu. Iman kita perlulah berada dalam pikiran kita. Iman kita perlulah berada dalam hati kita. Dan iman kita itu perlulah ditunjukkan dalam perbuatan
kita. Poin yang ketiga adalah dari ayat 20 hingga 26. Ini merupakan iman yang dinamik. Iman yang sangat berkuasa, yang dinamik. Mengapa? Iman ini adalah benar dan berkuasa sebab yang dapat hidup baru melalui Kristus, yang menerima dan mendengar firman Tuhan, dia dapat mempercayai Tuhan dan dapat mengikuti kehendak Tuhan dalam hidup mereka dan menunjukkan kasih sayang Tuhan kepada orang lain melalui perbuatan-perbuatan baik mereka. So iman yang ada perbuatan-perbuatan baik itu adalah iman yang sangat dinamik. Bukan seperti iman sia-sia ataupun iman roh jahat, tetapi iman yang sangat kuat, dinamik, yang berkuasa, yang menunjukkan kasih sayang Tuhan dalam perbuatan hari-hari. Pikiran mengenali Tuhan. Hati dapat mengenali Tuhan juga. Dan juga kehendak diri sendiri itu pun akan melakukan kerja-kerja Tuhan ataupun permintaan Tuhan, akan hidup setia kepada ajaran-ajaran Tuhan dan akan menunjukkan kasih sayang Tuhan dalam hidup mereka melalui kerja-kerja ataupun perbuatan-perbuatan yang baik kepada orang lain. Jika seorang datang dengan keperluan, kita tidak boleh menunjukkan Yesus dalam perkataan saja. Tuhan berkati kamu, pergilah makan dan pakailah pakaian. Tidak boleh berkata begitu saja. Kita perlulah memberi pertolongan, tunjukkan kerja-kerja kasih sayang Tuhan kepada mereka. Di sini juga Yakobus memberitahu kepada kita tentang dua orang. Tentang Abraham, seorang Yahudi. Dan juga seorang wanita bernama Rahab. Dia bukan Yahudi. Abraham itu adalah seorang yang takut dan setia kepada Tuhan. Rahab pula seorang perempuan yang berdosa. Abraham dipanggil kawan Tuhan. Tetapi Rahab hidup di kalangan musuh-musuh Tuhan. Tetapi kedua-dua Abraham dan Rahab telah mendengar firman Tuhan, kehendak Tuhan. Dan mereka telah setia kepada kehendak Tuhan dalam perbuatan mereka. Mereka melakukan kerja-kerja baik dan menunjukkan iman mereka itu ada perbuatan. So iman itu tidak sia-sia. Iman itu iman yang kuat, iman yang dinamik. Begitulah hidup kita. Perlu ada perbuatan yang baik. Barulah iman kita itu bermakna, berkuasa, dan dinamik. Dalam penutup, saudara-saudari sekalian, Yakobus dalam ayat bab 2 ini menunjukkan kepada kita tiga iman yang berlainan. Suatu iman yang tiada hidup, iman yang mati, iman yang sia-sia saja. Nombor kedua, iman roh-roh jahat. Nombor tiga, iman yang dinamik, iman yang berkuasa, iman yang hidup yang perlu kita contohi dan perlu mengadakan dalam hidup kita. Iman itu mendengar firman Tuhan dalam hati, dia memahami firman Tuhan, kehendak Tuhan dalam fikirannya, dan juga dia akan setia dan melakukan kerja-kerja yang Tuhan mengendaki. Ada perkara-perkara baik yang dia melakukan dalam hidup dia. Kita bolehlah nampak perbuatan yang baik. Itulah orang yang akan dapat masuk syurga Tuhan. So kita perlu tanya diri kita sendiri. Sebagai seorang Kristian, bagaimanakah iman saya hari ini? Adakah iman saya ini diikuti dengan perbuatan-perbuatan yang baik
maka ia dipanggil iman yang dinamik dan berkuasa. Ataupun tiada apa-apapun perbuatan baik yang kita dapat lakukan dalam hidup kita. Biarlah Tuhan menolong kita membuat perbuatan-perbuatan baik dan iman, mengadakan satu iman yang dinamik, yang berkuasa, yang berguna, yang boleh mengagungkan nama Tuhan dan dapat memberi kita peluang bersama Tuhan dalam surganya. Tuhan berkati kamu. Mari kita berdoa. Tuhan Yesus, untuk hari ini, pagi ini, dan untuk firman-Mu kepada kita hari ini, kita berterima kasih. Kita berdoa Tuhan akan memberikan kepada kita iman yang dinamik, iman yang berkuasa, iman yang melakukan perbuatan-perbuatan baik, dan iman yang pada akhirnya boleh membawa kita kepada surga Tuhan. Terima kasih untuk firman-Mu. Kita mendengar firman-Mu bukan sekadar mendengar saja, tetapi kita menerima firman-Mu seperti benih yang ditanam pada tanah yang subur dalam hati kita dan dapat berbuah. Terima kasih. Berkatilah hamba-hamba-Mu. Dalam nama Yesus kita berdoa. Amin. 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 Berkat Tuhan. Semoga Tuhan memberkati dan memelihara kamu. Semoga Tuhan baik hati dan murah hati terhadap kamu. Semoga Tuhan berkenan kepada kamu dan memberi kamu kesejahteraan dalam nama Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Amin. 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 Tuhan berkati dan menjaga kamu dan keluarga kamu. Shalom. Shalom. Shalom.